Москва 12 ыллаахха бара сылдьыбытым. Баран Медведевтэн ити ол ордер ылан кэлбит. Наһаа үчүгэйдик сылдьыбытым. Олоччу долгуйбатаам ээ. Күтүөтүм илдьэ бара сылдьыбыта. Максимов Сергей Васильевич диэн. Ол оҕом абыраабыта. Эбээ манна кими билээн диирэ, ол Москва мин кими билиэхпин. Хата буолаа мин кими билиэхпин манна. Эйигин ким да билбэт. Ону хаттан бөтүҥҥэ сылдьарын курдук ырыт. Онтон чэ баай буолан хааллым ээ. Бастааһын хайыр этим, уонна туох хайдах хайырым буолла дии. Онно эмиэ сахалыы тыл эттим. Нууччалыы эппэккин дуо диэбиттэрэ, нууччалыы чэттэ диэни билбэппин. Биир эмэ киһи кубулдьутан өлөрөбүн дуо диэтээн ааҕыттайда бу. Нууччалыы тугу да билбэппин. Сааһын тухары икки тыһыынчаттан тахса түһэрбэтэ, үс тыһыынча кыттык тахса сылдьыбыта. Постоянно эптэ. Уонна туох на племенной фермаҕа үлэлээбитэ. Мин буола бу хеттун килаха үөрэхмитер манна ма кэллэм дии зоотехникпын. Онно буола бу Аграфена Егоровна оччолорго плем фермаҕа бу туораҕынаар үлэлиир этэ. Уонна аан бастаан өссө туох диэн этибит өлгөм үрүҥ илгэ диэн чороонноох этибит хаһыакка. Онно кинилэр бу Кутуков Михаил Иннокентьевичтиин тиҥэһэни арыздойдааһыҥҥа аан бастаан тарҕаппыттара. Биир тиҥэһэттэн олох тыһыынча 800 тыһыынча 900 киилэ үүтү этэ. Ол иһин бу кинилэр бу бастыҥ ыҥыстына күрэхтэһэлэр, ону Багарфина үлэлээбитин тухары биирдэ даҕаны икки тыһыынчаттан таҥнар түһэ илик. Билин бу сааһыран урукку кэмнэргэ буолан наар 25, 20 ынаҕы ыыр этилэр ээ. Биирдэ да нагрузката. Билин бу сааһыран да баран ити уонча ынаҕы ыыр, айан эмиэ ыырдии. Уонна сааһын тухары ити кини арыздуойда ынаҕы арыздуойдааһыҥ тиҥэһини үттэтиилээбит уонна били массажканы ынахтаргытын көрдүгүт. Ынахтары ып-ыраастар, постоянно сууйар ити кини бэйэтэ урук-уруккаттан туга. Ис-иһиттэн үлэтин бэйэтин туга, опыта. Онтон биһи барытын ити институт тарҕататыыбыт уонна оттон бу Аграфена Егоровнаттан ити билиҥҥи ханнык да холобу бүтүн Саха сиригэр 64 сыл устата тыа хаас үлэлээбит киһи биир да киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Онон була бэйэтэ олох бастаан үлэһит, ынахтарын наар 100% төрөтөр уонна 100% уланнаттарар. Аамыттан бу уонуттан бу хотоно киирдэрээри бу бэйэтин оҕолорун кытта бу манна хаалан хаалла. Атын тибыл хаҥа хотоно киириэхтээх этэ бу аҥаара кырылыта киирдэ аны күһүн киириэхтээх. Онно дьэ тыыстар уонна киириэхтээх бу оҕолорун кытта. Ону өлбөх киһи кини илиитин туохтан уопутарын таҕыстаҕа дии биһиэхэ. Хаамай улууспутугар бастыҥ ыанньыксыппы билиҥҥээҥи дылы. Ону ити холобур туох диэххэ сөбүй маннык бу тигиниччи үлэлии сылдьар киһи билигин даҕаны ол дьэ холобур биһи этэр буоллахпыт дии сынньанын диэн ээ ону буолаттан биһиэхэ ол үлэлиир тахта даже Марина Кенти диэн эмэ маны бэйэбит ыанньыксыктаах диэбит эмиэ икки кыдьаастар буола этэллэр миин Асаня Каин ыанньыксыктаргын бу хотоҥҥо үлэлээн тоҕо кыдьаас үлэтэҕин ыанньыксыктаргыт суоһуохта диэннэр оо бэлэр уурайбаттар абсолютно ону Марина кэмиэ этэр этим туох диэммин Уурай диэн, һуо мин бэйэм ынахпын ыахпын баарбын, мин сопхуос ынаан ыахпын баарабын диир. Оҕордуу үлэһит дьоннор бу. Хайылыкка тахсан биирдэ да тохтооботтор. Айыннар кыына ынахтарын ыыллар. Ону сорох дьону диэн сөҕөллөр бу үлэһиккис суох буолан баччаннык дьону кыдьаас үлэтэ Ону куотаттыл бэйэлдэ инициативаларынан бэйэ туохтан. Ол иһин бу били оннук нагрузка биэрбэт буоллахпыт. Ол иһин бит сэттэлии аҕыстыы уону да наада баһаам диэти. Ити билигин ол хайын буола биир ынахта олох уонтан тахса киилэтэн түспэттэр. Билигин буола бу уолларыллан эрэр да ити күҥҥэ алтылыы киилэн ыал олороллор дии. Оттон саҥа хотоҥҥо барыта автоматическай да? Ох, оттон дуойка, иһин биир илиинэн дуойка, дуойка. А так вот сыһын үлэлии чэпчэтиилээх буолла. Ону бу бу дьону маны бу саах үлэлии дьарыктахтар дии. Ол оҕолорун хаалларбакка ол барбат. Ону холобур киниэхэ аны биэриэ тип буола. Биэриэтлэр ону бэйэтэ барбата бу коллективин хаалларбат сыаллаах кини. Наар коллективин тугу үлэлиир. Уонна биирдэ даҕаны бу кыдьык туора фермата былаанын толорбото диэн суох.